no na ye ka sa asemi e wo said ye kanoni obi ti na ka say meje wo so a me tia say CJ Martin o say meje so ya nua na ya odo yes ya na say obi ti na wo so meje wo so a asen pa ko no wasem ayo nti chia me bio abna CJ Martin ya odo waje mi ye CJ Nsem de Dwaso kremu Dwaso kremu no man mu nyina na ye behye na yedi nkomo abo amane nso atreman nra CJ wo se na video sa enam Adom TV de na join news de a circulate abrante na pole ni picture enokwa hwemo a November now August now mo ye blessing so oma wo 6 so ono oba na wo nsia ntini je so mo ho ana je mo shira ware no so atiase oba na odina nchen no ho nsia wow eno hwe video na yare ho so no de ne kunu beba wo so mo se wo nhye tuntum bato no onim se de kunu beba nti wo nhye nti wo twen na beba siga de bia na meka say mahunu da boka atro so so atreman panyin no mache no ne ade because wutie ncheche mu ne said ye ba no a enye so obi kotena bia ba bi ko no bibia na bibia tisa o eye se bebre ambulance asema ye kan say ye ne hu ba bi ambulance driver no just wa park ambulance na se wo CJ and emergency situation ambulance nye normal car sama ko park me private car they are trained. Is that how they are trained? Just say ambulance na kwaya trotro the kosi scale ultimate endu so nti ultimate utifim ye do so ane afra eno krompo don ye afra because ye nimu ye wo number but ambulance driver wa ba park o stadium ma wa park o when na wo number na emergency ni ba afen ya betie ma be fra no wo ambulance in fact owo bi ho a avoidable you betime asi because assembly see ya na hono ambulance driver ba na people kare na politi ase court ya ase o CJ abrante da fam ho muni ya denchi ya ansana abobu ya aba na yede no atum CJ your systems are debia ya betina aka ne say ya na sa nipa ya wono kita ambulance obekwa akọ paake aso ya asiefi ma adiniti Adom ehwe na ye hunu no sa nipa we ya benya kukudura kwotena ase akobom ayi politician achi eso onye na djuma onim na djuma siye de meka wate ase sa nipa ya wada chese an irresponsible act we ye di no te honum no enya kukuduro nya no de bo ayi politician tri so ahun na chese sije mame nkomanim why na de yenhwe anopa insem na aba no edoso me do be sha say daily graphic na magina daily graphic a check akra sije wo sha anim ase ya asem kese ye da ha o se teacher trainee allowance to go na yewura Haruna Idrisu ya oyo so afọ be hwe gumasu ya honsem so ena ne foni da ha ma o kire mu yi o se omo be yisa allowance a obekai abandada na omode ye ka sika ne ma na yeji alawa omo cheso mu be yi alawa no e de afi ho nti se obi ko suku na wo tertiary a mekai se obi okolegon obi amema na allowance CJ they are no echo you has obi mema na allowance they echo UCC ye mema na allowance omo nyina rely depending on student loan. It is our tertiary level na enisa a minor sambo won ka se ma allowance omo de akwanya beto so betumi akwaje besia entino na yewura Haruna Idrisu echem se ba bia wasa attention ne kono eye free basic no a JHS no na wasa ni senior high no e wona wasa ye ni kwana ye so masne o madidie mu ni ade but wonya ko tertiary no so tumi hwe ho so tumi bo ho bra udu tertiary nya ho ne ekono aduane am wona ye ba ben aban ben aduane abema wadi what I say into udru tertiary a wanyi because upia bonte ba bra na washa se bebo no na obi kra wi ss kra pa washa se bobra
kro ye my we obi we sesa wa hya se ebobra na tashiere enti do se no yewra ona eno no on so o chese omo yi mfiri ho bum saa se gidigidi na ye ye fi ho da bi omo be face ye be face no out nkakra na ye yi firi ho na ye yi firi na fi ye ye firi ho no na mo ho no abeto say in the shortest period enti enye say ye ne kakra ne chese be ko be 3 years da bi ebe yen tentem CJ na ye fi hodom na nti wokọ na se wo paduane ye di wo pe usika toto ne ma kone kwaji student loan wason so oji loan na eyeye CJ daily graphic da bokata mu no we no so say enhanced wa ho nti student loan na ye hyebo kena o sabeka de wo hia na de abo ho bra eno na ye rahel na idrisu ka daily graphic ne fa to so me ensa no na odi to dwa ebra conference of principals of colleges of education Ghana Prinkoff nano ya wada no amukosia no kosra no ene ne kodi nko so abena so mkoma na tenase ti nkobodidie mu ano ena sa enkomo eba ya wode to manim se aban ebejai allowance ne ma nti ba bia da obokata de faye eno no na eno atinso no ma Melinda Okulu wono no ye Greater Accra Regional Minister CJ wa ma no target a wo chese oba be hye street lighter enkran ha ye ni ne woni na mea bia nkane animu ni nyina na obehwe na wa fix ni nyina CJ obe fixe eno so no if you there be a chat of busumi bia mu no we yesi hon ma ye de be National Sanitation Day eno so e wo hon ma eba abaye adwuma mekai pa say senior sanitation the NDC abreso no mekai those times nkokọ na yewra obi nsomwa na ono na ya ban krache pani ne da no dura na ne obi a krom obi a siesie no kra na ekwasi da mekai ne ya na ekwasi da na memendemu baako na ne obi a tiesie abonte wa shop ne nyina be siesie kroma wie ansa no be shop no bibisa na ma Melinda Okulu e de eba 29 MMD sa e won kramatami mu nyina no na wo hie mu akandifo ne mu di san kobo no the bucket ya ka ho asem na wo hwe page 31 e wo daily graphic mu a wo mo se enso atreman penyin no yewra Ignatius bafo wa CJ se wo mo chese post for ache no eno na Ghana Premier League no matches no so no o ma postpone o ma twekwa akire ye to aseda eno na daily graphic bo ho amane no mede wo begina daily graphic infrinfrin se na yewra Ahmed Ibrahim ono na wo yo so afọ ba be hye yamamu nkuma ahensam ani asom ho ehyehyeye so CJ ose don't say him say MMDC so mo corporate no crofo na file wo interest dey o service ni ade koyo mako interviews na isi a short list ya konya miensa ya twen say ato sa miensa no ba ko be free mo ba be di ni djuma o say sa wo ba be ya ban crash pani na wa adwene say wo ba be wie sika ana wo be inflate figures dey akwa contract ni ade a dwenhumie ni opekra memma esan say no ministry no nya say wo mo kwa no mo yo modwo mo ni ahemfo ena sofo ena say no akambo mo eye adwuma no enti wontumi emebue osofo kalabule ena wontumi meye ohene bi kalabule no aka so de sika bi fa chire enti Ahmed Ibrahim kire say obema fan ye adwuma enemum so beda ho enti obi a wadwene say wo be contract ne 1000 Ghana be kasa 10,000 Ghana na wakwa kwaje contractor ba wa chinchim ne sa na wagine bum na wawie de adwuma na ma ne be kwa we chisika de kwa adwuma no fia bi wo so won so sa ne ma no so nti wadwene sa wo ba be pesika e wo local government e hono mode a ene wadaroma ye bodi kura kasminti menye ne san wachi Ahmed Ibrahim ene de sa kokobo no etumu ama na mene wekasa yin so sije de koso ma sebe dwafie last week Thursday anadwo no adro committee 7-member committee omo so e be hyase e de omo dwuma ya da wokrata yi e de ho amane aba maboso amounti daily graphic musab dodo na omo de baye no ebi e na macheche mu sije na mefa wo enko Ghanaian Times na yenhwe de ono so eka yesi ayonkofo mienu na yamomo efiadu no 20 years omo konko da fiase CJ ewo Ghanaian Times ne feto so miensa emrantie mienu eye omo nyina ba ko 41 na ba ko 49 enti Charles Anchi dodo na afa no kojofosu o 49 years o carpenter na Francis Abobi dodo na so fe no Seaman ono 41 years o yekuani na omo chese CJ jeso omo
kita tuo no de bobo wura nkrofo fie bom kro no wiwi omo ne masa na yesi kumase soame anomanje ho na ababa wa ye fe na maboache wasomani ewo anomanje bedase na cheso kobowura ho mokọ ni fie kofa ni TV ya no som 7800 Ghana cedi ni Samsung A52 series CB no so 3500 Ghana cedi omo wie no na CCTV ni hard drive no so no omo wi akoye na nna inspector ajiman ediato court anim ya owura Gloria Mensa bosu no omko so omo gitumo CJ omko gida court no omo gitumu na court na mu amaje atumu de na cheza seni na to aso ekowi achi no ya momu ye no 20 so obi ekodam 10 years da bucket yaka na mu amodan so man CJ ma ye momu kokose ECG eba dan so manfo ECG eba say ECG chese bi mu de omo sa keka meters no awo dan suma nti no se e wasenka bosome no otua 500 Ghana bosome ne beso no no otua 80 Ghana no otua 100 Ghana no otua 120 otese nti omo bunikom ena nkade na omo yusu no kitwa bi na formula dia kare nyina no egu abonten nti e kana dia ba nti ECG ebo amokoko dan so ma ECG ba it would be a mene worker say unim so waye illegal connection anaso do sakeka meter no a wo twinka ne a wo twifam no ECG oba ECG mba o ECG mba oba obechew onya no so men kan say kai ba iba mobo ECG mba keba eba mobo no ati eba mobo CJ yes madam enti odi ye eba mobo yo odi ye catch o dan so man for ECG mba me da se pa CJ CJ we ye mama we tip off re de madam so man for sa no tip off enti mo nkeka mo ho na ECG ba okay enti eno so da ha sei na eno chi no Ghana Football Association enra metie yera Kofi Adams osofo no wo sa fa hodom na o che se emfa ho ne de bia ukita de udin so eso emra no echewa CJ achew ehwehwemu bekoso enti esi am no ekasei nso ache incident na esi hodom no ehwehwemu asase a ekoso a Ghana Football Association wo mo de ho amane aba na se yekasei so no yera NTC Sierra Leone na High Commission no na mo so akomoto aba no CJCC no wo mo chese fake news aya na ene na wiem no wo mo ebeyi ni nyina afi honom the Ghanaian Times the bokrata emu amane no ye hwe de overseer enim ha so offense mabu honom no CJ wo mo chese anhwe yi a won beti esi monten so ne nyina ne se ahensam bi ewo honom a mpagifo nkan wie ye ya ede manso ene chese hubo abehye manfo mu de omo ehye ne se sa ahensam ne ntokwasem na esore no mpagifo nhye so ano animanim ya na wo mo enya hoto na Africa Prosperity dialogue ekoso no omampadi mahaman so etese it has come to stay ababetena se abiman kan ko abibiman yedie wo mu nyina beta jose koso akran conference center ya bo ho amane ma last week ekoso atitire yo mo Africa man bese ensomu na wo mu nyina kan difo no ebeta chire emane yefe na yera Victor Asare Bampo congratulations kasie pa CJ ono na ekosi Rada Costa Boaje nan ewo National Health Insurance Authority na Rada Costa Boaje wa mesomu ntem CJ wa mesomu ntem na so ebretia wo ba ye no papa no bo adwuma baby obia ne baby okobia no yenim se nimde na wanyama na bro store be ye ma Ghana fo nyina hu ye oba ye yante se Health Insurance for service provider si omo se yenya adwuma biem anase ye gie sika kese brano wo release e kwa wi a che crop kidney for dialysis ne ade wo mo de kan kese ne legacies no edroso e wo hodom wabodwuma na yenim se yera Victor Asare Bampo enso eba betoa so na omasom man Ghana apomodin de ya dihia pa e wo nipa bia ne oman bia abrabom nti aba ne se no na Victor Asare Bampo mampani aboni dia NHIA CEO oko akoto so the overseer nim ha yan so ba mane yera Joseph Yaminda ha na bisiu Louisa bisiu Dr. Eda ha yera Johnson Asedun Ketia da ha na Owura Fifi Kwete Eda ha CJ ni nyina ya appointment won sensem o okay
Sabuni we kase no say TDC de ba ko ya so ma o mate so ma pani be bo bi de omunim sa nipa so MPP ni wo mo so mo ntiase e no dan chen so agere de ni hu se ma aboba che se empanyefo de bo ma pani bo mudi a na akọ fanse baba ntiase se no we crucial neck meeting e na ebe koso nyame adoma ya woda ebe na omode ashes appointment consensus no omode ahye no ma resolve e no edaha na yewra Dr. Siama say ono na ye New Bank of Ghana governor na ne track record no wo mo chese eye exceptional ene woda ha wagine chichi agene white long sleeves pa penyi da hanma the overseer abone ho amane na parliamentary chaos we ye koka e na ekese o se de koso na sebedwe fe ti je antwaye ba suspension de ese adabraka no eye koka so adwen kire ya wode aba titi je da bokrata no eno na ni nyina mabbo so ama uya mabbo say na no dia go so parliament CJ say dey ya nya bibia na yehu ye o enti we na ayesa no niema koso e pronounce niema koso table na se na me so di pa kono koto ye o say ye den ye o say mo abna on say ye ana wan say da na me say ye TV so no ye say ombo amaso so dey na ho e pronounce na si ho no ana onyonko de ono yes smart say me pe bibia ya meti ya ne pronounce ya obi ehumi ena ja odo esuko pronounce surudu one na we na eji ni din sa na kwesi akwa mo friend ma me no make sure because when ye I was so chimu with diagrams say ye ni na ye ye speaker we dey what nsem na no mo tumi kacha wo video bia na ye betumi anya bia hwe anka mani beje pa table na se de camera bia ni ho ana kama na mo table na ko fryer na asesen nipa ni hu say ade na me ye no soro ha amanfo bi hu at ase ho de camera bia ni ho nti one na emu aye selection hu say ba ko dan chen ho na we betumi atamaso yes of our voter regional and ode ne gabo okuram yes MP no ada no scaffold kwaso omrase bedwafia obi so na ade mu ade nchiatie 40 esije wo de mu na anim se de obekirem but obi so mu no yes o ye mrase bedwani o sanso ye lawyer ni o ye mrase bedwani ofi framantem ena chese eda no niema ekokokoso sa no chese oh yes o se squeeze hard o na be man so anye sa ma na anye den be ma wunim se de honorable anodem oh honorable dan because say what you say you nim na ekoso table na me kam honorable lawyer kose wate ano ade sije na meche say wo say wa kra wo ye be man ye ho ne yemfa ni agbo na make say to wo ye be ma kra no wo ti ase ni mu de sije wo kan mo e che me am ye oba wate ase you very sensitive nti era kwase akwa wo say wo be chirem na ye hu sije wo na wo mpia fe na ma ne cheche mu na ye hwe na ata no kwa ni nyina ne se atemodam ra hye bedwani yewra akwase akwa Alexander wo no na eche se da sa de ne ko so ma hye bedwafie no MP bi wo fra mantebo wo ye lawyer wa money din wo se che se ye kasa nyina papa gusu ti pains or ti pains wona ya se ni nyina se ekoso sare so obi eso ne testicles mu so atiase obi eso mu say se squeeze o aso miaye intaba papa se sia no wo mo che se ese oda ho no ma ye hye no because ano e den che wo se otumi relax Yere kwasi akwa das ni revelation wo de abayi but bibia ye me pa kose but bibia be fine mrachi we jafie mujimudin sije mawie why mawie diaka na media ma wono diaka na media ma wono na fe me sorry so yate oh daybreak na no me na efie de na nadwo ne yete se yera lord comedian so mani fie rantie ne ese according to ya many other like pakakasa o say national security for ni ade asije yase ka so ma sa de commando o ma return cars no na no o mari wade enso de enso sa ai yasa de na de o ma return cars no e de ama nti no e na de break ka ho asem wo ha nti on saka da obokata ne bia na wakenkan oh sa adewe o simi kai musije se ni freni bi walusu mahama appointment
yes wa lusu mahama appointment na eno no mo chese youth employment agency Adongo Atule Jacob wono na omo chese nanka okwa deputy acting chief executive officer finance and administration agency honum na so position on nsa anka na ni nyina no ene se dem a wadie no nti na I say wanya sa dibia no but beye me nwanwa kakra se bia se me pese be kom bebre but se chemu bi wachire dia empanyefo famra sansa wo hwe leader da ya blind man loses mahama appointment brainpons GIPC appointment revoked no another bokrete eka no abrante na de hayin welcome to the NYA team Jacob Adongo Atule and I feel ya revoke appointment no because na niefra e bia na ntisa e bia ntiase na nkosa enti no omomo de anche mu na entiase say asema ye kan u say your friend bi amodin asema ye kan ya modin so bia klebo say ya enya no kra ya amia na say nipa no a yeah, yes, they modin, but you say a fragmentum, and you name so your lawyer. But I say, yeah, mea near ending. One some Abnakra who interest was in the wow. Oh, that be said, the information I'm banting a man. The story was stresses so. Yes, see the information about is information about here too. Somebody put a now did you home? You can't hear the Yabna. CJ, they are not a dick and lawyer and scientist. See me she. You only see at it. They are tossing me no so sabe boa mani bi o de break mu se say abrante bi a sabe wadi dem won ni ya won ho ade a onya akwanya akwakoye deputy acting chief executive officer ewo youth employment agency honum no ana mo chese mampani revoke appointment no ye ho sema kwa bebre sige se enfomso na ba ye formation aba se enfomso na ba ye sanso no ankasa na ka so NYA enu National Youth Authority ehona ewoso woko na as a mistake no ko ba ye YEA no nti mpanyifo acorrect nti no yenua no Jacob Adongo Atule journey as deputy CEO for finance and administration ewo NYA National Youth Authority Ghana Basintali and say ebesa na sabati nya hop say Malik one youth employment agency. Oh, okay. So what I say? Honey YEA. Okay. And honey NYA. Okay. So National Youth Authority. That's fine. It's a wadaro masana tie. It's just say I want work on because what did them to the company I revoke it there be. No appointment in the when ya pepe. Baby I never saw corona from so ba ho a impanyfo I rectify. It's just say I revoke it. So no I Jacob Adongo I get deputy CEO ewo NYA National Youth Authority. It's myself sir and the congratulations and na ye de Emma Abranting wonko no kote anim na onkobo adwumaden